Ơ Ơi Păng, yă Tôn hăng ƀing gơyut hmư̆ bruă. Tơlơi akhan Dra Kơjơ̆ng mơ̆ng djuai ania Kơho, akhan kơ tơlơi khăp mơ̆ng tơdăm Kayan, hmâo pran jua kơjăp pran rơgơi bruă hăng dra kơjơ̆ng hiam bơnai rơmuih. Samơ̆ ƀu jing rơgơi bơnai ôh, yua dah Kayan hor hĭ pô pơkŏn, lui hĭ tơlơi ƀuăn. Tuč rơnŭt ñu, dua gơñu jing hĭ boh pơtâo ƀơi phŭn bu. Tơlơi akhan anai kiăng kơ ƀing ta thâo lơ̆m pơkhăp khŏm kơjăp, khŏm sĭt, khŏm djă lui tơlơi pơjao. Ƀơi anai rơkâo kơ Ơi Păng, yă Tôn hăng ƀing gơyut hmư̆ tơlơi akhan Dra Kơjơ̆ng. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, hmâo sa boh sang anŏ pơdrŏng sah, hmâo dua adơi ayŏng truh tơdăm jing mơnuih laih. Wơ̆t dua adơi ayŏng ling kơ hiam rơkơi hăng ƀăt bruă. Ayŏng ñu anăn lĕ Kayâo, bơ adơi ñu lĕ Kayan. Sang anŏ ñu hmâo hơdôm boh atông prŏng bă kơ braih pơdai. Hmâo lu čeh tơpai djŏp brơi kơ sa boh plơi mơñum sa blan jơnum ngui. Hmâo pŭ kơbao lu mơñum abih sa črăn ia čroh hnoh. Samơ̆ wơ̆t dua adơi ayŏng gơñu ling kơ kah hăng čim amra, aka hmâo ania, aka hmâo mơnuih kiăng jao kông, kiăng gum hrŏm djŭp khen, mơ̆ ƀuăt hăng adoh tơlơi adoh pơkhăp tơdăm dra ôh. Hmâo sa wơ̆t Kayâo hyu amăng glai tui kru tơkai djruah. Ñu nao pơ sa boh plơi arăng, bưp sa čô dra hiam bơnai glăk dŏ mơñam rai ƀơi anăp sang, hlŏng ngă mă weh nao rơkâo ia mơñum. Pô bơnai dra klao hăng ñu đŏk pơhiăp rơnang hmư̆ kah hăng jua angin pưh, hăng jua klao lơhlŏng kah hăng jua ia rô amăng ia get. Dŏ bơră ruai sui kah mơ̆ng thâo anăn pô bơnai dra anŭn lĕ Kayêng. Lơ̆m glaĭ ñu dŏ pơr akŏ lăng glaĭ, hăng glaĭ truh pơ sang ñu duăm hĭ hlao. Yua kơ hning rơngot kơ bơnai dra hiam, ngă amĭ ama ñu bơngơ̆t kơtang biă. Sui mơ̆ng anŭn lĕ ñu suaih duăm ruă. Tui hăng phiăn juăt amĭ Kayâo, khŏm klŏ kơbao, jak iâu ană plơi nao ƀơ̆ng mơñum hrŏm, kiăng kơ mơak yua kơ suaih ruă hăng bơni kơ yang rơbang. Samơ̆ sang dua adơi ayŏng lĕ ƀu hmâo mơnuih pioh tŏp pơdai, pioh pŏk čeh tơpai hăng hling ia jak iâu tuai ôh. Amĭ ama pơđar dua adơi ayŏng nao jak iâu ƀing bơnai dra hiam tui tơngan mơ̆ng ƀôn ataih glaĭ djru bruă amăng hơdôm hrơi anai. Dua adơi ayŏng gơñu hlŏng prăp lui nao jak iâu mơtam. Hlâo kơ nao, amĭ ama gơñu pơtă pơtăn tong ten mơ̆ng tơlơi pơhiăp klao truh kơ dŏ dŏng ƀơ̆ng huă. Amĭ gơñu prăp lui tong ten kơ ană đah rơkơi, kă teng leng ƀơi tơkuai aseh hiam hloh hăng hur har hloh amăng war. Dua adơi ayŏng čŭt băn ao hiam mơtam. Kayâo ba adơi ñu nao tơpă sang Kayêng. Mơnuih mơ̆ ñu khăp kơtang tit. Amĭ ama Kayêng lơ̆m anŭn pơmĭn hmâo tơlơi hơget thơ, samơ̆ tơdơi kơ ră ruai hăng dua pô tơdăm hiam rơkơi hăng thâo pơhiăp klao, hlŏng tŭ ư brơi ană đah kơmơi nao gum djru. Kayêng ăt prăp lui mơ̆n hơdôm blah băn ao hiam hloh, hơdôm boh kông prăk čơčer hloh. Tơdơi kơ sa hrơi sa mlam mơñum tơpai hăng ră ruai hăng dua adơi ayŏng, Kayâo pơwơ̆t glaĭ pơ sang yơh. Kayâo pô hai ăt ƀu pơmĭn mơ̆n, Kayêng pŭng kơ khăp kơ adơi ñu Kayan. Samơ̆ Kayan ƀu đing nao ôh kơ pô bơnai dra anŭn. Amĭ ama ƀuh dua čô ană gơñu dưi jak iâu sa čô đah kơmơi hiam bơnai glaĭ pơ sang lĕ mơak biă. Samơ̆ ăt ƀuh hling hlang mơ̆n yua kơ ƀuh kơnơ̆ng kơ jak iâu mă sa čô bơnai dra đôč. Lơ̆m anŭn Kayêng nao pơ čroh ia sŏ ia tuh mŭt amăng hơdôm boh čeh tơpai amĭ ama gơñu iâu dua adơi ayŏng nao hăng laĭ: Hơi, ƀing ană hơi, yua hơget dua gih kơnơ̆ng kơ jak iâu mă sa čô bơnai dra đôč? Tui anŭn hiư̆m djŏp mơnuih tŏp pơdai tơnă asơi mă ia hling brơi kơ djŏp mơnuih amăng plơi? Dua adơi ayŏng laĭ lĕ ƀơi djŏp plơi pla giăm ataih ƀu ĕp ƀuh bơnai dra hơpă thâo ruah djuh čik djuh răng tơnă hơbai, thâo hling ia amăng čeh tơpai huăi tơbiă gah rơngiao. Ama gơñu hlŏng iâu Kayan nao hăng laĭ: Ayŏng Kayâo hmâo ruah jak iâu laih pô bơnai dra hiam lăp djơ̆ pran amĭ ama. Bơ ih ruah mă yơh aseh kơjăp pran jua kơtang kă nao lu boh teng leng ƀơi tơkuai. Buh yơh băn ao hiam hloh. Găn rơgao yơh tơjuh boh čư̆ glông hăng tơjuh blah glai klô. Truh pơ sang anŏng ih pơ ƀôn ataih. Anŏng ih hmâo sa čô ană dra, anăn Ka Yơng, hiam bơnai biă hăng ƀăt bruă dơ̆ng. Ih lĕ hiư̆m pă truh kơ čim kơtrâo pơr tơbiă mơ̆ng hruh. Ngă hiư̆m pă truh kơ blan wil abih tơnăm gôm hĭ. Hmư̆ tui tơlơi amĭ ama Ka Yan rơbat nao yơh, ñu găn rơgao tơjuh băn čư̆ truh kơ tơjuh blah glai klô. Truh yơh ƀơi sa boh plơi prŏng hăng pơdrŏng sah, ñu tơña kơ sang Ka Yơng. Ană plơi črâo brơi kơ ñu sa boh sang prŏng prin amăng krah plơi. Sang anŏng ñu prŏng truh rơnŏh djŏp brơi hơdôm rơtuh čô mơnuih dŏ mơñum tơpai čeh. Amăng atông pơdai bă ƀlŏr. Hmư̆ jua teng leng aseh Ka Yan mơñi ƀơi krôm sang, anŏng ñu tơbiă čơkă amôn ñu. Laih anŭn anŏng ñu pơđar arăng čuh un pơphŭn mơ̆ng pŭ asơi pơđar ană đah kơmơi Ka Yơng tơbiă jak iâu mơñum tơpai. Lơ̆m Ka Yơng mơ̆ng amăng sang tơbiă, amăng tơngan djă til, Ka Yan heng hŏng dŏ lăng. Ka Yơng hiam kah hăng bơnga phrâo čuh amăng glai. Kơiăng Ka Yơng anet anŏt kah hăng kơiăng dăm sao. Yak rơbat năng nĕ kah hăng yak tơkai djruah đuaĭ amăng glông rŏk. Ƀŭk hiam muăn hăng jŭ klă biă. Pơđŏk hiăp hmư̆ rơnang kah hăng jua angin. Ka Yơng čŭt băn ao hiam hloh pioh tŭ jum tuai yôm. Phrâo bưp Ka Yan đôč, ñu mưn khăp kơ Ka Yan laih. Laih anŭn Ka Yan hăng anŏng ñu mơñum tơpai hrŏm 7 hrơi 7 mlam. Thu abih laih hơdôm boh tĕč čeh tơpai mơ̆, hơdôm tơlơi ră ruai kơ kơnung djuai ăt dŏ mơ̆n. Ka Yan aka măt ôh anŭn, aka khĭn pơphŭn lĕ nao tơlơi pô pơmĭn. Truh kơ găn nao ƀơi anih Ka Yan, Ka Yơng hlŏng mă đơset asơi ñar dŏ klep ƀơi rŏng Ka Yan. Lơ̆m anŭn mơtam, Ka Yan ƀuh dir wir yua kơ măt tơpai. Hăng ñu pơphŭn nao ră ruai, ñu laĭ: Ơ anŏng, amĭ ama kâo pơđar kâo rai, kiăng kơ kơnang kơ ih djru nao djru brơi bruă ngă yang bơni kơ yang rơbang. Yua kơ hmư̆ laĭ anŏng hmâo sa čô ană đah kơmơi, thâo tơnă asơi, thâo blah djuh, thâo mă ia, thâo hling bă ia amăng hơdôm boh čeh tơpai kơ plơi pla mơñum. Pô anŏng ñu hlŏng iâu Ka Yơng nao tơña. Ka Yơng lĕ glaĭ pô tơdăm. Pô tơdăm rơgơi bruă djŏp plơi pla giăm ataih, ling kơ thâo. Kâo ƀu dưi nao hrŏm hăng ih ôh, yua kơ kâo ƀu hmâo băn ao hiam pioh čŭt, amăng hơdôm hrơi jơnum ngui, tơngan lĕ ƀu ƀăt bruă. Tŏ apui ƀu thâo, hling ia amăng čeh tơpai ƀu thâo, kơnơ̆ng kơ thâo tuah mă ia mơ̆ng hơdôm bling ia khŭ đôč. Ñu tơnŏng kơ hơngah nanao. Ka Yan khŏm jak iâu truh kơ tơjuh wơ̆t kah ñu mơ̆ng tŭ ư nao hrŏm. Dua gơñu dŏ hăng glông rŏng dua drơi aseh hiam nao rah pơră rai rah laih anŭn jao nao rai kông prăk. Pô bơnai dra anŭn đŏk pơhiăp pơrŭn hmư̆ mơak pran jua biă. Ơ tơdăm, thâo rơgơi kâo hmâo jao laih kông. Ih anăm wơr ôh, ta hmâo pơbưp, anăm kah hăng čim wơ̆t, kơnơ̆ng kơ bưp amăng bơyan pơdai hmua kơdư tơsă. Anăm kah hăng hla hlung, anăm kah hăng ia čroh rô nao hlao ôh. Pô tơdăm adoh pơđai glaĭ: Ơ bơnai dra hiam, ngă kâo pơhưč pran jua kah hăng măt tơpai čeh. Čang rơbang tañ dưi dŏ hăng adơi sa boh sang. Gum hrŏm prung čim sa blah hmua, kah hăng boh pơtŭ ngă gơyut hăng yang blan, kah hăng pŏk čim črăng čah juang, rĭm dah hmâo grôp soh. Rơbat hmâo hăm krah jơlan, dua gơñu pơdơi glaĭ ƀơi hăng čroh ia. Ka Yơn laĭ hăng Ka Yan: Kâo kiăng trŭn ƀơi čroh ia pač ƀô̆, hăng pleh băn ao kiăng kơ bưp amĭ ama ih hăng bưp amai Ka Yêng. Lĕ giŏng ñu đuaĭ trŭn čroh ia. Ƀiă kơ anŭn ñu đuaĭ nao pơ anih Ka Yan. Ka Yan ƀuh hling hlang biă. Ƀuh ñu pleh băn ao hiam čŭt nao băn ao tơi. Ka Yơng dŏ klaih aseh, pơkiaŏ đuaĭ aseh glaĭ pơ sang pô dơ̆ng, laih anŭn đĭ aseh hrŏm hăng Ka Yan glaĭ pơ sang Ka Yan. Glaĭ truh pơ sang bưp Ka Yêng glăk gui ia. Ka Yêng lăng pô bơnai dra băn ao sat tŭt, ƀu hmâo aseh đĭ, hlŏng ƀĭt ƀuai mơtam. Hiư̆m Ka Yan ba glaĭ sa čô đah kơmơi sat tŭt kah hăng ja ƀâo đôč anŭn. Tơkai tơngan hlŭ hlañ tui anŭn hơnĭ thâo tăp pơdai hroh braih. Hơnĭ thâo tơnă asơi, hơnĭ thâo hling tơpai, huăi tơblai tơbiă kar ngiao, kiăng kơ tha plơi huăi čăm ƀuah. Ka Yêng ƀu laĭ hơget ôh, dŏ kret mă bruă đôč. Hling hlang lĕ get ia mơ̆ng Ka Yơn, ñu gui mơ̆ng čroh ia. Tuh mŭt amăng abih bang gŏ prŏng gŏ anet mơ̆ ăt aka ƀu abih mơ̆n. Sa riâo pơdai Ka Yơn tuh mŭt amăng rơsung jing braih tih kah hăng kơpaih. Pŭ un Ka Yêng brơi ƀơ̆ng pĭt hơđŏng amăng bar kah hăng tơmŭn hăng pŭ kơbao Ka Yơn kiă čơklam ha mlam ƀu hơr jrot tơkê dơ̆ng tah. Truh hrơi tơdơi lĕ, hrơi trŏm kơbao ngă yang. Čơklam hrơi anŭn amĭ ama pơđar dua adơi ayŏng pơdŏng gŏng drai glông glin. Dua adơi ayŏng gơñu pơdŏng lông lăng gŏng drai. Ka Yêng hăng Ka Yơng ăt tơbiă lăng mơ̆n. Ka Yâo pơdŏng gŏng drai amuñ biă. Bơ Ka Yan ƀu dưi pơdŏng gŏng drai hơpă ôh. Hlơi hlơi ling kơ lăng hling hlang. Amĭ ama Ka Yan hlŏng iâu Ka Yơng nao lăng hăng laĭ: Hơi mô̆, yua hơget lơ̆m pơdŏng gŏng drai ngă yang ih čŭt băn ao tơi? Yang ƀu kiăng tui anŭn ôh. Ih mŭt nao pleh băn ao hiam hloh, kiăng kơ phŭn gŏng drai dưi dŏng tơpă glông dŭm kơnar hăng glông čim pŏr. Truh tơl bah amăng sang yang, Ka Yơng hmư̆ tui nao pleh hĭ băn ao. Sĭt anŭn biă phŭn gŏng drai pơdŏng đĭ djơ̆ djơr tơpă. Lơ̆m Ka Yơng tơbiă hlơi hlơi ling kơ tơhŏng dŏ lăng ƀơi anăp anŏ hiam mơ̆ng ñu. Ka Yêng ngă hŏk braih trŭn ƀơi lŏn yua kơ ƀuh hling hlang, hil nač hăng mlâo biă. Hơdôm hrơi tơdơi lĕ hơdôm hrơi jơnum ngui prŏng mơ̆ng plơi, hơdôm jua gor jua čeng tơtar đĭ ƀu tơi tơhnoi. Tơdăm dra amăng plơi hmâo mông dŏ pơtưh pơkơđai nao rai. Tuai jak iâu nao pơ sang hlơi hlơi ling kơ bơni Ka Yơng, tơnă asơi jơman, thâo tŭ jum tuai laih anŭn hiam bơnai rơun dơ̆ng. Ka Yêng hil rŏt amăng pran jua truh kơ ŏl rơkŏng đŏk. Jua hơgor mơ̆ng plơi pla kah hăng čuih nao hrŏm dơ̆ng. Jua hơgor, jua til ăt kah hăng ñik ñak kơ ñu. Laih anŭn abih hơdôm hrơi ngui ngor anŭn mơ̆n. Truh kơ hrơi Ka Yâo hăng Ka Yan ba Ka Yêng glaĭ pơ sang yơh. Mlam anŭn ƀơi sang Ka Yêng Ka Yâo măt tơpai đih pĭt ƀơi pur agŏ, kơnơ̆ng kơ dŏ glaĭ Ka Yan hăng bơnai dra. Hmâo khăp hơđăp mơ̆ng hlâo kơ Ka Yan. Ka Yêng laĭ hăng ñu hơdôm tơlơi klă hiam mơak amăng pran jua, wơr bĭt tơm Ka Yơng, wơr bĭt wơ̆t tơlơi ƀuăn hrŏm hlâo adih. Mlam anŭn Ka Yan hmâo rơgao lui laih akŏ Ka Yơn hiam bơnai. Adai mơmŏt tit ƀrô djơ̆ 7 hrơi 7 mlam, ƀơi sang Ka Yan Ka Yơng hơning kơ pô khăp dơ̆ng, laih anŭn lĕ bơngŏt dơ̆ng. Ƀuh amăng pran jua kah hăng apui ƀơ̆ng. Krah mlam hrơi tal tơjuh, ñu mưn ƀuh tơlơi hơget ƀu klă amra truh. Ñu hlŏng rơkâo amĭ ama Ka Yan đĭ aseh djă apui rŏk hyu ĕp. Ñu đuaĭ hyu ĕp yŭ ngŏ amăng glai. Mơbah ñu iâu nanao kơ Ka Yan. Tŏ tơnŏ Ka Yơng lăng ƀuh ƀơi hăng čroh ia Ka Yan hăng Ka Yêng dŏ đih hrŏm. Lăng kiăng khăp biă, ƀuh Ka Yơng Ka Yêng mlâo biă đuaĭ nao dăp amăng phŭn kyâo lŏng kher. Ka Yơng lăng ƀuh Ka Yan lĕ čăp ƀuah: Ơ adai, ih anai wơr bĭt abih laih tơlơi ih ƀuăn ih. Ih kah hăng angin pưh hyu yŭ ngŏ mơ̆, ƀu thâo pưh mơ̆ng hơpă. Kah hăng akan amăng ia, dŏ ngui hăng pô yang blan, wơr bĭt hĭ tơlơi khăp đưm. Ka Yan ƀuh mlâo đơi, ñu dŏ lun hĭ hơdôm tơlơi čăm ƀuah. Ơ adơi hiam bơnai, yua hơget ih laĭ kơ kâo hơdôm tơlơi ruă pran jua anŭn, yua hơget ih ruai glaĭ hơdôm tơlơi ruă hơtai tui anŭn? Ka Yơng ruă pran jua laĭ kơ Ka Yan: Kâo rơgao đơi, hmư̆ tui mơ̆ jao kông kơ ih. Ƀuăn hrŏm ih hăng blan hăng boh pơtŭ, kah hăng grŏp čim črăng črah nanao dŏ hơdip hrŏm. Tơtă anai ƀing ta buč hĭ bĕ phŭn mlô ƀơi rơưng boh pơtâo, pla đĭ sa phŭn jrao. Tơdah phŭn čăt đĭ čao akha hăng glông pơtâo, hla bluh pum pam hiam thơ ƀing ta amra ƀu ƀuh nao rai dơ̆ng tah. Tơdah ƀu tui anŭn lĕ, ăt djă pioh mơ̆n tơlơi ƀuăn mơ̆ng đưm hlâo adih. Laih anŭn Ka Yơng puč hĭ phŭn mlâo ƀơi rơưng boh pơtâo, pla đĭ sa phŭn jrao, hling hlang lĕ ƀơi anăp Ka Yan hăng Ka Yơng, phŭn jrao anŭn čao akha hăng glông boh pơtâo, laih anŭn bluh đĭ hla pum pam. Lơ̆m anŭn hmâo sa jua grŏm klă phang dhiar wơ̆t dua gơñu, hling kơ hlư̆ jing boh pơtâo. Ƀơi giăm phŭn jrao bluh đĭ hlung hlam hiam biă.